Tervitus, olen Raido Puust ja järgnevates videotes me vaatame lähemalt IFC vaaturtarkvarasid ja seda siis nii tasuta kui tasulise poole pealt. Lähemalt tuleb juttu vabavaralistest IFC failide vaaturtarkvaradest nagu Solibri Model Viewer, mille leiab siis solibri.com veebilehelt. Lisaks vabavaralistest tuleb juttu ka Tekla BIM-site nimelisest IFC vaaturtarkvarast, mille siis leiab Tekla veebilehelt. Kommertstarkvaradest me räägime Autodeski Navisworks tarkvarast, mis muuhulgas võimaldab siis ka IFC faile avada. Ja lisaks vaatame ka IFC faili optimeerimist, teisisõnu olemasolevate IFC failide kokkupakkimist, selliselt, et sealt liigne visatakse välja, selliselt me saame märksa väiksema mahulise IFC faili, millega on lihtsalt mugavam ringi käia, töötada.